lam tu sehat nama hamu laengku ate. Nunga be tutu manjalo pasu parbagason i ma ni anakhonta si Timbul. Anggiat ma tutu lam tu sehat nama laengku tu joloan ni ari on. Joloan nai ma tutu songon hata situa. Atur hadumpang ma inna togu-togu lombu, atur hatiti, togu-togu horbo. Nang saur matua ma laengku dohot ibotongku, huhut pangiriponku, sahat tu marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Songon i pe nang di ho Timbul. Dison jong boi do au tulangmu, boi ompungmu. Tampubolon tulangmu do, alai au ompungmu do au. Ate. Dohot di ho ompung, ate. Boru Anipar. Jadi dison jongjong hami. Sada pangkataion ma hami, hulahula na maranggi. Jadi selamat ma parjolo tu pengantin ate. Di pangidoan nami sian tulang manang sian ompung, baen ma Tuhan na gabe kepala rumah tanggamuna. Jadi burju ma hamu marnatuatua dohot marsimatua. Adong hata ni natuatua mandokkon, hamu na martangga-tangga inna denggan do molo digadu-gadu i. Molo halak na marrumah tangga denggan do i molo marsipasedaon roha. Emma tutu raja nami. Sai pinantik hujur ma di jolo tapian. Tu dia pe tutu mangalangka keluargamuna, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu. Dison ro hami pasahathon parbue ni holong nami, i ma pasahathon ulos na ganjang, ulos torop rambu. Sai ganjang ma tutu barita gabe, ganjang ma barita horas begeon nami keluargamuna tu joloan ni ari on. Sahat ma tangiang ni raja i. Sai ganjang ma tutu umur na paidua tu joloan ni ari on, jala diramoti Tuhan ma hamu di parmatuaonmuna. Emma tutu. Asa songon i tutu dohonon nami, sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahat hami ma tutu na parbue ni holong nami, sai sahat ma tutu panggabean, sahat ma parhorasan. Emma tutu. Boti ma sangkap ulaon nami, boti ma. Hata on hata sitamba, marudut ma tu hamu tulang nami raja i Silalahi Silahisabunga. Mauliate ma amangboru di angka panggoaranmuna i. Inna rohangku atik baon sipasahaton ni hami angka nami na marhaha. Gabe raja nami, ulaon raja i ma. Gabe. Pasahat hami partingkian on. Jadi mauliate ma di abang nami. Di hamuna keluarga ni amangboru nami. Gabe tu. Terkhusus ma tu laengku, lae si Rizka, lae. Terharu au. Las ia tu rohangku. Unang tangis. Huboto hami do amangboru. Gabe raja nami. Songon dia na saleleng on pengorbanan ni dongan tubumuna on tu punguan ni Silahisabungan na adong di Kota Batam. Gabe tulang. Khususna Tanjung Piayu. Gabe tulang. Dua periode ma laengkon gabe bendahara Silahisabungan Tanjung Piayu di masa kepengurusanku ketua wilayah Tanjung Piayu. Secara materi, ndang tarbaen hami, ndang tarbalos hami na denggan na nibaen ni laengkon dohot ibotongkon tu punguan ni Silahisabungan Kota Batam, khususna Tanjung Piayu. Alai di ari na uli, di ari na denggan on, naung martamba-tamba silas ni roha tarlumobi hahipason di laengkon dohot ibotongkon. Nunga ro be tutu parumaen na burju pahompu nami tu tonga-tonga ni keluarga. Asa sidohonon nami tu laengku di ibotongku, hata ni natua-tua na mandok, asa andor hadungka togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairing-iring pahompu sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu raja nami. Taringot tu Kota Batam, au ma na mewakili punguan Silahisabungan Kota Batam parjolo pasahathon turut bersukacita di haroro ni keluarga tu tonga-tonga ni keluarga ni laengku dohot ibotongku. Alani lae dohot ho ibotongku, atas nama Silahisabungan Tanjung Piayu, tong do pasahaton nami dohot marlas ni roha. Alani adong do dipatupa hami anggaran ni Silahisabungan Kota Batam, wilayah tolu Tanjung Piayu dohot sektor sada Tanjung Piayu, songon silas ni roha parbue ni holong nami tu tonga-tonga ni keluarga ni laengku itongku. Laos songon i do Sabungan na adong di Kota Batam, khususna Tanjung Piayu. Jadi unang ma annon nilai hamu di haroro nami na mamboan ulos, molo tung pe annon tolu manang opat bulung na boi dipasahat hami ulos, alai anggo parbue ni holong nami, baenon nami do tung tumpak na so sadia i, halashon hamu ma ate. I ma ra na boi dohonon nami tu ho ito dohot tu ho laengku. Suang songon i ma nang di ho pahompu Timbul dohot pahompu nami. I ma hami ompungmu, tulang ni oma Silahisabungan na di Tanjung Piayu, ra itanda ho do hami angka tulangmu. Ro do hami ompungmu Silahisabungan na adong di Kota Batam, manggohi gokhon dohot joujou ni bapa. I ma naung manjalo pasupasu bagas parsaripeon ho sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Ndang ganjang sidohononku. Na naeng sidohononku tu ho, ingot ma hata ni Tuhan. Na pinadomu ni Debata, na so sirang so sinirang ni hamatean. Emma tutu. Burju ma ho marparsonduk bolon pahompungkon. Burju ho marnatuatua. Bereng bapa i, bereng oma i, dibereng dope ho sahat tu na manjalo pasupasu. I ma sidohonon nami, asa dohononku ma tu ho, balintang ma inna pagabe tumandangkon sitadoan. Arimu do gabe pahompu nami, molo dos rohamu marsipaolooloan. Sahat solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nunga be sahat dijalo ho pahompu pasupasu bagas parsaripeon, bagas sidohonon. Sai sahat ma ho tu panggabean, sahat tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma hata na boi pasahat hami sian tongatonga ni punguan Silahisabungan na adong di Kota Batam dohot Tanjung Piayu. Horas ma di hita saluhutna. Partingkian on dipasahat hami ma tu apala tulang abang nami, bapak ni si Emma Silalahi. Pasahat ma abang hatanta. Botima. Ida ma sipaliatan, pasahat hami ma tu hamu. Otik ma sian ahu, amangboru. Pos do rohangku di da tulang i. Amangborungku. Ala nga godang nangkin angginkon. Holan saur-saur i ma dohononku tu amangboru ate. Ate amangborungku, las ma roham, ganjang ma umurmu, didok na matua. Andor hadumpang togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma amangborungku dohot namborungku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma di pahompungku na dua. Didok na matua ma dohonon nami, selamat ma ate. Asa bintang na rumiris, ombun na sumorop. Anak pe tong riris di hamu pahompungku. Boru pe tong torop di angka na mangihut. Emma. Sahat-sahat ni solu ma di togu tu bontean. Nunga sahat ulaonta dohot ulos na ganjang sitorop boi pasahaton nami. Sahat ma panggabean, sahat ma na parhorasan di hita saluhutna. Emma tutu. Mauliate ma amangboru. Mauliate ma raja nami, raja bolon, tulangku na burju. Pasahat hami ma, hamu ma na masiaturan. Jadi, mauliate ma gabe jala horas, tarborti ma partordingna. Pokok pita. Pos rohamuna, denggan do baenonki. Jadi, hami ma naeng sian bona tulang. Filosofi ni halak Batak, rudut ni eme do gabena. Somal do i di paradaton ni halak Batak. Apalagi hita na sian na rumondang. Hera na dua marga on do sabotulna na dominan di na rumondang. Hami ma sian Lumban Dolok. Jadi molo tung pe sipata hamu gabe hulahula nami, sonari hami hulahulamuna, rudut ni eme do gabena. Gabe raja nami. Gabe ma jala horas. Ai torkis-torkis do hamuna ibaen namboru nami. Molo sogot pe hami pargellengonmuna, itu hal na lazim do i, hal na wajar do i. Gabe, gabe. Jadi na naeng dohonon nami, ala kebetulan na sian Tanjung Piayu dohot do si Raja Oloan, bahkan nasida do gabe tulang, nian ndang adong perbedaan di hami. Sada do hami, i ma Sinambela. Pos do roha nami, raja nami. Alai asa adong, i ma songon ondolan ni hata, dohonon nami ma tu hamuna pomparan ni namboru nami. Mohon maaf ini. Asa las ma rohanta, balintang pabago ma tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe, ai nunga olo hamuna marsipaolooloan. Pengantin baru, Tuhan memberkati. Mengarungi bahtera, andalkan Tuhan. Dalam setiap pergumulanmu, pasti Tuhan Yesus yang menjadi kekuatan bagi rumah tanggamu. Sehingga jalanilah rumah tangga itu, walaupun banyak pergumulan, walaupun banyak persoalan, pasti Tuhan yang mendampingi. Amin, amin. Dalam setiap langkah hati dan pikiranmu. Songon i ma nang dohonon nami tu hamuna na mardongan tubu. Gabe. Sidok mauliate ma hami, nang pe hami pamoruonmuna manang na tu sogot tu haduan, ndang penghalang i. Marnangkok tuak do raja nami. I do, na uli, gabe jala horas. Alana, ndang na martutur saonari be hita. Nga sian na jolo hita martutur. Jadi so tung dia, atung humbor roha ni si Nambela i, gabe hami gelleng, daong palias i, ndang na songon i. Memang ndang tarhaishon sabotulna, i ma na hudokkon i sinangkin, rundut ni ai ma gabena. Sonari melangka ma hita tu umpasa. Dohonon ma songon i umpasa, eme sitambatua parlinggoman ni siborok. Horas ma hamuna saluhutna hasuhuton paranak, hasuhuton parboru. Debata ma na mangalean sude angka pasupasu. Emma tutu. Pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamuna dapotan parsaulian. Emma tutu. Napuran tano-tano rangging marsiranggongan. Badanta padaodao, tondinta ma marsigomgoman. Emma tutu. Pinasahat tu tulang. Baen hamu ma tulang. Ia. On ma sian hami tulang. Amangboru, las ma roham, ate. On ma apala tulangmu na sian Pangasean. Da. Jadi, molo ndang pola ganjang be dohonon nami. Lam tu sehat nama amangborungku. Dohot namboru pe lam dipasupasu Tuhan ma mangarawat amangboru nami on. Jadi, suang songon i ma nang di pahompu nami, selamat menempuh hidup baru. Semoga keluarga yang bahagia. Kami dari, hami sian ompungmu mendoakan semoga keluarga yang bahagia. Jadi, on ma hami sian tulang Sinambela na sian Pangasean, huhut ma on hulahula na marhahamaranggi Sinambela. Gabe, gabe. Dohot dua ma naeng si hulahula na marhahamaranggi. Jadi, tong songon dia pe na boi tarpasahat hami amangboru tu pahompu nami on, uli las ma rohamuna, sai Tuhanta ma na mamasumasu saluhutna pambahenan nami di pahompu nami on, di taringot tu ulaon di parrumatanggaon nasida. Dohonon ma sidok ni natua-tua di pahompu nami, bagot ma, bagot na marirang ma di tonuan panggonggonan. Badanmu ma na so sirang, tondimu ma na masigomgoman. Emma tutu. Jadi, songon i ma na boi tarpasahat hami, mauliate. Pinasahat ma tu BPH ni Sirajoloan. Ia, ala naung sahat do tu hami. Sabar ma hamu, BPH se-Kota Batam. Sabar ma hamu. Dohot se-Kota Batam. Pinasahat ma parjolo se-Kota Batam. Horas. Horas tulang. Horas. Au ndang ganjang. Pendek pe hubaen. Pak Pris. Mauliate di Tuhan. Sahut do cita-citam da. Nga jadi be anakta. Ate. Molo halak boru Sinaga do. Alai sonari Sirajoloan. Tulangmu da. Ya. Sinambela Sirajoloan. Adong pe sian Sinaga. Sehatlah engkau. Wah. Hubereng punguan ni Sonak Malele. Best. Lakukan terus. Ya. Ya. Terus. Alani punguan Sonak Malele do nuaeng dibaen ho roham. Ndang mardingkan ho nuaeng. Jam 1 malam pe ulaon ho do. Ate, boru Sinaga. Sonak Malele! Hidup! Sonak Malele! Hidup! Hidup! Ndang ganjang dohonon. Anggaran do. Ganjang do tulang. Tamba-tamba saotik. Anggaran. Au tanda ho tulang. Las roha nami, ya. Tangiang nami di keluarga ni anakta. Dohot parumaenta, ya. Diberkati Tuhan. Sehat-sehatlah kalian berdua, semakin ganteng, semakin cantik, ya. Amin, amin. Oke, oke. Buat anak kami, pahompu, ya. Jadilah keluarga sakinah, mawaddah, dan barokah, diberkati oleh Tuhan. Horas ma di hita saluhutna. Amin. Mauliate ma. Ia, tu hami sektor Sibeduk ma. Molo tung pe nangkin dilangkai pat na jolo, pat na pudi, marboha bahenon ma hita amang inang. Sasintongna tu hami hian do parjolo, punguan sektor Sibeduk, BPH, dohot se-Kota Batam, baru pe angka tutur. Ia, horas ma di hita saluhutna. Horas, raja nami. Horas, horas. Dison jongjong hami di hamu keluarga ni amangboru nami T. Marpaung boru Sinaga, mandapothon dohot mangadopi gokhon dohot joujoumuna tu tongatonga ni punguanta sektor Sibeduk Sirajoloan. Jadi, ndang pola ganjang dohononku sian nongkon ni BPH se-Kota Batam nangkin. Gabe raja nami. Simpel padat ma. Di haroro nami on, sekaligus ma hami pasahathon adarta ni punguanta sian sektor Sebeduk. I do molo atoran ni punguanta, molo marulaon anggota ni punguanta, pasahaton ma anggaran dasar rumah tangga tu na marulaon. Jadi diboan hami do dison sekaligus ma hami pasahathon ulos nami, ulos na ganjang dohot ulos torop rambu. Otik so sadia pe annon na pinasahat ni punguanta, na gabe parbue ni holong ni punguanta tu tonga-tonga ni keluargamuna amangboru dohot namboru nami. Suang songon i ma nang di pengantin baru pahompu nami, Timbul Marpaung dohot parumaen nami, sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna. Ima tutu. Ia, jadi on pe tutu rap udur ma hami pasahathon parbue ni holong nami marhite ulos siganjang rambu dohot ulos na ganjang. Gabe, gabe. Asa Tuhanta ma tutu na masu-masu, molo ulos on parhitean do on. Alai molo na masu-masu hita saluhutna Amanta Debata do. Di amangboru nami tutu na saleleng on, ba lam tu sehatna ma amangboru ate. Bereng hami perkembangan nga godang, lam sehat, ba asi ma roha ni Amanta Debata, ditambai ma hahipason i. Jala ganjang ma umur ni amangboru. Asa songon on nidokkon situatua ma dohonon nami, andor hadungka ma togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo. Horbo. Penggeng saur matua ma amangboru dohot namborungku, paihut-ihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ia, on pe tutu asa ro ma hami pasahathon parbue ni holong nami dohot ulos nami. Di hamu parmusik nami, baen hamu ma gondang. Rena-rena ma baen. Santabi ma raja nami, raja bolon. Ai ahu pe nga naeng sai marrena-rena. Unang sai lemas. I do. Asa semangat. Atur damang isi. Alai andorang so dijalo hamu raja nami, raja bolon, somba do hami di angka hamu tulang nami dohot angka ompung nami, bona tulang nami sidambeta. Tarlumobi ma di hamu hula-hula nami, hula-hula na marhahamaranggi, raja i Sinambela, raja i Sinambela. Tarlumobi ma di hamu da tulang nami, tulang mangihut, Silalahi Silahisabungan. Las roha nami, raja nami, raja bolon. Sude do hamu manghatindanghon di angka haburjuon ni dahahang on di tingki hasehatonna marhite-hite punguan i. Asi ma roha ni Tuhan Debata. Dipasahat ma tangiangmuna i angka tulang na burju, angka ompung. Dilehon Debata ma hahipason di abang nami. Ahu sandiri pe ketua Marpaung Sonak Malela se-Kota Batam, tung longos do rohangku di bagasan parsahiton dahahang on. Ala dahahang on do donganku tu dolok tu toruan mangulahon ulaon ni Marpaung. Pos do roha nami marhite-hite tangiang ni raja i. Asi ma roha ni Tuhan Debata, martinangi marbinege ma Debata, dipasahat ma hahipason ni daging, tarlumobi partondion ni abang nami. Suang songon i ma nang di hamu, tarlumobi di hamu tulang nami raja i Silahisabungan. Diboan hamu raja nami songon singkat ni ulos marhite-hite tumpakmuna i. Las roha nami raja nami, didodo hamuna do roha ni dahahang on di ulaon ni anakkon nami di bagasan partingkian on. Bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami na manjalo songon tumpak singkat ni ulos na pinasahatmuna i. Tu gabena ma di raja i na mangalean. Suang songon i ma nang di hamu hula-hula na marhahamaranggi. Raja i Tampubolon, raja i Sirait. Nangkin nunga hutangkasi di hula-hula raja i Sinambela. Raja nami, raja bolon, sahat ma tangiangmuna i tu keluarga, tarlumobi ma nang di anak nang ianakkon nami. Di las ni roha nami, raja nami, tangiang nami ma on. Asi ma roha ni Tuhan Debata. Lam ditambai ma di hamu angka datulang dohot nantulang nami angka ganjang ni umur, hahipason, torop ni angka pomparan. Raja nami, tulang na burju, angka ompung doli. Didok na tua-tua, napuran tano-tano, rangging masiranggongan. Molo pe di angka badan padao-dao, di angka tondi ma na masigomgoman. Tung so tarhatahon hami do rajanami. Ditinggalhon hamu do angka ulaonmuna na ringkot i. Mangadu las ni roha nami, tarlumobi mangadu las ni roha ni hasuhuton. Ditinggalhon hamu do angka ianakhon nang angka pomparanmu. Mangadu las ni roha nami. Las ni roha nami dibaloshon Debata ma i tu hamuna saluhutna angka tulangnami, ompungnami, tulangnami dohot hulahula na marhahamaranggi. Molo pe na mardomu sirang hita saninganan on, nung singkop dipasahat hamu angka parbue ni holongmuna i, tangiangnami ma on, ndada na mamasumasu hami. Tuhan ma na patulushon angka pardalananmuna. Sahat ma hamu tu bagasmuna be di bagasan las ni roha. Las naeng pasahatonmuna ma tutu ulos na ganjang sitorop rambu i. Tangiangta ma on, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas. Begeonmuna sian parrumatanggaon ni anak dohot parumaennami, dohot barita horas hahipason sian abangnami. Rajanami, di las ni rohanami di angka partingkianmuna i, naeng olopannami do naeng marbungabunga tanganmu. Alai hansit do tangan mandanggurhon na so ada, rajanami. Didok natuatua, hapal bulung ni botik, lemotlemot bulung ni palia. Sitongka na mangkolit, rajanami, tangkas do diboto hamu abangnami na di bagasan parsahiton, sibaenon do na so sadia. Didok natuatua, ndang sundat inna pulung i so jadi badia. Ndang sundat tutu pasahaton angka somba ni uhum tu nasa horong ni hulahula, na tape so sadia. Rajanami, raja bolon, adong do dipatupa hami songon piso na ganjang, singkat ni las ni rohanami di haroromuna on. Dapot songon na didokkon ni natuatua, sititi sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe, rajanami, sai godang ma pinasuna. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras, nunga hupasahat hami angka hata na uli, hujangkon hami na sian hamu. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jala di hasuhuton, songon piso na ganjang i, tangkas ma baen hamu sahat tu hasahatanna. Uduti raja i ma. Nuaeng pe.